Oh, be. Bayad, bayad oh, bayad. Palita kog tambal ha. Ko palit. Ama na kapalit. Ye, palita ko kanang palita ko og butin. Putin. Oh, dara kwarta oh. Kata. Mm. Be. Asa kapalit? Kulon. Ato kaw. Be. Mawala na kwarta ha. Pila ka. Putin tay. Dua. Plastic. Na. Asa man? Butin. Dara butin ay. Asokle. Sukli. Oh. Palita ko bugas be. Bugas. Oh, ganador ha. Oh. Bain, Be. Kwarta be. kuan, oh, dala kwarta oh. Oh. Kuan ka kilo. Mm. 10 kilos. Ina ang tindera ha, 10 kilos. Ganador ha. Oh. Dara oh, nanay sukle ha. Asa ka palit? Kulon. Ato kaw. Be. Bye-bye. Bye-bye. Ang pila ka. Hindi bugate. Dudlate. Pila ka kilo? 10 kilos, ina. Ating ko. Be. Asa man ang bugas? 10 kilos na imong gipalit? Hala, balik dito, ina. 10 kilos, ate. Ginaganador. Ganador, ate. Ganador. Be. Bugas. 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 Nya, 10 kilos na imong gipalit. Wala man ko kingkayul palit o draw. Ina, ang tindira na 10 kilos. Ganador, ina. Balik ka dito. Kagkandor ate. Ang kador. Ganador. Be. Mana? Oh. Asa ka ni palit? Nakulon. Kulon, bebe. Be. Sukle. Pila na lang sukle? Asingko. 5 na lang sukle. Bye-bye. Salamat. Kuya, papalita kog tambal, Kuya B. Be. Agatan. Oh, palita kog tambal ha. Kuan, tambal sa hilanat, ubo og sipon ha. Pila ka buok? Asingko. Tag 5. B, asa ka palit? Kulon. Kulon. Usa ka Asingko. ubo, tambal sa ubo og usa ka kuan ha. Bye-bye. Tambal sila na tog sipon ha. Mana? Oh, nanay sukli ha. Dara oh. Asa ka palit? Kulon. Ato na. Bye. Amping. Oy. Ingna tapalit kog tambal ate. Alit ko tambal ate manok. Manok, tambal din ang manok. Ina ang ate na. Te palita ko ubo, sipon, ug hilana te, tambal te ina. Tambal. Ingna. Unya daw. Oh, galak ka lagi ka asay mo sakyanan. Balik ito, balik. Kuhay mo sakyanan. Oh, unsa man imong gipalit? Tambal na. Unsa man ang tambal? Asingko. Unsa na tambal imong gipalit? Opo para sipon. Sipon og usa pa. Hilanat. Tutoy karon.
Be, ambi, be. Sukli, be. Ha? Asang sukli. Do. Asang tambal. Do. Tambal, asang tambal ko ah. Para tumbalo. Napa ko, suguon pati ka. Oh! Suguon pati ka, dali. Palita ko diaper, be.